то хуже. Стиралка на вот, не сажок, кши жетпит. То кши жетпеген соң, стиралка и не алдырмайдыр. Вот такая фигня в Риконе. Вот, 27-ші маусым, 2022 жыл. Тоқтың келіп тұрған 965 осылай ойнап тұр. Ау. В общем, стиралка 2У деген ошибка көрсетті тоқтың төмендігінен. Стабилизаторды қосып, стиралканы айналдырып отырмыз. Роман 12-ші көше, 27-ші маусым, 2022 жыл. Только стабилизаторды қосқаннан уже жасап басады. А здесь выдавал ошибку 2У, то есть напряжение аз. Маңғыстау сақтау қаласы Өмірзақ. Елді мекені тоқтың қуат көзі міне осылай ойнап тұр. Тоқ күші мүлдем жоқ. Тоқтың күші жоқ, холодильниктің шаруасы бітті. Ішіндегі заттарды не істейтініміз білмейміз. Вообще не істеуге болады. Осылай тоқтың күші жоқ, міне ойнап тұр. Холодильникті стабилизаторға қосып қойдық. Вообще мүлдем ешқандай рөл атқармай тұр. Мына бір кондиционер дегенді мүлдем вообще пайдаланбаймыз біздер. Міне тоқтың күші міне қалай ойнап тұр. Мынау келіп тұрған тоқтың несі стабилизатор міне холодильникке. 161. Көрдіңіз ғой, холодильник бұл қиналып тұр мына холодильник. Светті қосып қарашы. Холодильник қиналып тұр, мүлдем жұмыс жасамайды. Халыққа түкіргені бар, әбден жеп жемқорлыққа батып кеткен. Міне соның салдары мына. Ені 3 метр жол салып бердік деп міндет қылатын шығар. Стандартқа сай емес, мына 1 жыл 2 жылдан кейін шоқалақ-шоқалақ болып бастайды. Мынау деген. Битум, мұнайдың ең соңғы қалдығына Маңғыстауда мына битум зауыт қасымызда тиіп тұр. Соның иісін сезіп біздер экологиясын зардабын шегіп отырған халықпыз да. Соған не салып берген жолы мынау. Тоғының түрі мынау әлсіз. Ал жаңағы келіп кетті аварийная служба АОС. Бастары салбыра, бастығымыз не айтса соны істейміз дейді. Сонда бұлар неге айлық алып отыр, бұлар не істеп жүр, не деген адамдар бұлар ешқандай іс шара қолданбайтын болса. Вот жаңа Қазақстан. Бір жылда Маңғыстау мен Атырау Қазақстанды түгел байлықпен қамтып отырған, мұнайдың байлығымен қамтып отырған Маңғыстау мен Атыраудың жағдайы осындай. Маңғыстауда свет бағасы 18 теңге. 1 шілдеден бастап свет және қымбаттайды дейді. Ал беріп отырған тоқтары мынау кешке қарай холодильник күйіп кетті. Кондиционер деген затты мүлдем пайдаланбаймыз. Ай, бұларды бар ғой. Доказательство, все доказательства предоставлю. Ана Өмірзақ әкімі Кубашев, Нұрдәулет Қилыбай қала әкімі, Ноғаев дегендер дым жұмыс жасамайды. Дым жұмыс жасамайды бұлар. Қайда келе бересіздер? Ештеңе істемейсіздер ма? Шара қолдамайсыздар ма? Жоқ, қалай? Жоқ, қалай 200 көрсетіп тұр дейсіңдер, қыздар, 157 көрсетіп тұр ғой. Қарның қамшымен, қарның, қара қарында ішке ұқсап жататын қара қатынынан басқа ешкім қолдан бүгін. Мына уазды, шіріген уазды жүгендерден мәс ыстыққа. Қолысында ғой, кіреп өтеп АОС-тың аварийная служба келіп кетті, бастығы тағдары соқты. Мынау 200 көрсетіп тұр, тоқтың келіп тұрған 199, 200 көрсетіп тұр еді да кетті. Ешқандай шара қолданған жоқ. Айттым ғой, бұл үкімет ешқашан қазақты ұшпаққа шығармайды. Бұлар дейтін өздерінің қара қамын, қара басын ойлайды.